Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay parabeniza AIFAESA ne'ebé konsege taka ona loja sira ne'ebé fa'an sasán espiradu. Iha serimónia inaugurasaun Kobe House AIFAESA nian, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, parabeniza AIFAESA tanba durante ne'e halo ona kontrolu ba loja sira iha rai-laran no konsege taka loja sira ne'ebé kontinua la kumpre hodi fa'an nafatin sasán espiradu no estragadu. Nune'e governante ne'e husu AIFAESA kontinua servisu hodi implementa regra sira ne'ebé AIFAESA iha, nune'e bele garante konsumidór sira-nia direitu. Ha'u hakarak fó parabéns ba imi ekipa tomak AIFAESA, hotu-hotu ne'ebé servisu furak, di'ak tebetebes. Imi loos hetan parabéns husi de'it ba nonu governu, mezmu ke masyarakat, komunidade, nune'e mós internasionál. Servisu IP barak loos iha ita-boot nian be fatin. Maibé AIFAESA ikus-ikus ne'e sai naran boot. Naran boot la'ós la di'ak. Naran boot tanba siak-teen. Bá taka ema nia toko sira, bá bongkar ema nia brás sira. Bá haso'i fali ema nia be masin-midar sira ba tasi. Tanba hahán sira, masin-midar sira be mak fae. Rai ona tinan ba tinan. Halo sulak oioin, oioin, oioin. Kahur tiha ho antigu nian, ida foun nian tau ba hamutuk, balu metan, balu mutin, ha'u hanoin, doutora Odete mesak labele halo. Nia bele halo sasán sira-ne'e ho di'ak tanba imi hotu nia apoiu. Ne'e maka ita dehan servisu ida kuandu di'ak, kuandu organizasaun ne'e di'ak. Organizasaun di'ak ne'e labele kuandu la iha lideransa ida maka bele lidera ho di'ak. Husi fulan Janeiru tinan 2025, AIFAESA halo ona inspesaun no fiskalizasaun rotina ba loja sira iha kapitál Dili no munisípiu sira hamutuk 613. Husi inspesaun ne'e, AIFAESA deteta estabelesimentu ekonómiku hamutuk 228 mak komete infrasaun. Nune'e AIFAESA aplika sansaun asesoria taka provizóriu 26, husi númeru ne'e AIFAESA taka permanente estabelesimentu rua no reativa fali estabelesimentu hamutuk 14, inklui mós halo selajen ba produtu hamutuk hitu hodi bá halo teste laboratóriu. Delma Suzeti, GMN.